Dear Lord in heaven, we like to thank you for granting us this opportunity, for protecting us. We have been busy with our duties during the day. We have gathered now to listen to your word. We pray and ask that it brings reformation and revival to us. Help us to be better people at all times. Be each and every individual, may you please meet them at their point of need. This is our humble prayer in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Xolani. I hope I'm still audible. Yes, you're audible. Okay, so we are going to continue But from isn't- where we left, but before that, I'm going to do a recap. Yes, Never mind. I wanted to tell you that you're breaking. It's fine. Sorry. Oh, You're okay. breaking a bit at the beginning, but now you're Okay. All right. I was saying we are going to continue with our lesson that we started last week on generational trauma and patriarchy. Sizoqhubeka ngesifundo sethu esisenze evikini elidlule esikhuluma ke ngokuhlukumezeka okukhandwa kobunhloko kanye nepatriarchy. So generational trauma can also be called intergenerational trauma. Ukuhlukumezeka lokhu okuza ngesizukulwane kuya kwesinye isizukulwane kungenzeka futhi ukuthi kubizwe ke nge-intergenerational trauma. So generational trauma, we said it is the emotional, psychological, behavioral, and sometimes physical impact of traumatic experiences that are passed down from one generation to the next. Sithe masiyibuka ke siyichaza kabanzi sesabona ukuthi yinto ukuhlukumezeka okuhambisana nemizwa ngokomqondo kwesinye isikhathi kuye kube-ke ngezitho zomzimba kwenzeka okuye kudlule kusizukulwane esisodwa ukuya kwesinye futhi. So generational trauma happens when pain that is not healed in one generation is unknowingly transferred to children and grandchildren through relationships, through parenting, through beliefs and social systems. Ukuhlukumezeka lokho kusuka-ke kubudlelwane obubodwa kuya kobunye ubudlelwane benzeka-ke singacabanganga-ke kuya mhlambe ngabazali kuya ke ngey'nkolelo eziba khona nengenjwayelo kanye nangezenzo eziba khona. So it is not only about what happened to someone, but it is about how that experience changes the way they think, the way they feel, the way they behave and relate to others, and how these changes shape the next generation. Akupheleli-ke ekutheni ukuthi lo muntu kumlimaze kanjani lokho okwenzakele, kodwa-ke kulimaza nje isiqu sakhe ngokuphelele, indlela abona ngayo izinto, indlela acabanga ngayo nendlela azoyenza ngayo. Kuye kwenzeke ukuthi kusuke kuye lowo muntu kuye kwesinye isizukulwane futhi. So generational trauma is actually formed or begins when a person experiences overwhelming stress or harm. Lokhu-ke ukuhlukumezeka-ke kusuka kusizukulwane esinye kuya kwesinye kwenzeka-ke omunye makahlangabezana-ke nengcindezi yomcabango noma-ke ukuhlukumezeka thize mhlawumbe ngokwenyama. That their body and mind cannot fully process or heal from. Masibuka-ke sibona ukuthi-ke umqondo wabo kanye nomzimba wabo awukwazi ukuthi ukudlulise ulapheke kulokho. So this overwhelming stress or harm can be physical, can be emotional, or sexual abuse. Lokhu-ke kungenzeka-ke ukuthi kulimazeke imizwa noma kulimazeke umqondo noma-ke umuntu alimazeke ngokunukubezo kocansi. So with physical, we can look at a situation where can be a child every day being beaten. We have situations where sometimes an orphan is being taken care of with either the uncles, aunties, or it can be a child who had lost their mother. Now they are being taken care of with another mother. Maybe that mother might be going through also abuse from their father, and they might end up taking it on the child. So the physical part comes in different ways. Masibona ukuhlukumezeka enyameni kungeza ngey'ndlela ey'hlukile. Singabona ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi kuza ngokuthi umntana-ke ongasanabazali akhuliswe abomalume kanye nabo-anti, noma kwenzeke ukuthi angasenayo abazali bakhe akhuliswe omunye umama, uthole ukuthi lo mama ohlukunyezwa ubaba bese naye ahlukumeze ingane ukuthi ayishaye, bese-ke ayalimala-ke umntana ngaleyo ndlela kube-ke ne-trauma nalokuhlukumezeka okukhona. So emotionally, the child is being damaged. Ngokwemizwa-ke nomntana uyalimala. So that harm or that stress can also come even through sexual abuse. Lokho kulimazeka kungabonakala nje nangokunyukubezwa kocansi. And with sexual abuse, we see it most of the times happening with the girl child. Ukunyukubezwa ngokocansi sikubona kakhulu-ke ebantwaneni bamantombazane. It also happened with the boys. There are some adults who take advantage of young boys. Siye sibone-ke nabafana abancane baye banyukubezwe-ke banyukubezwa abesilisa. So all that brings stress, brings harm, brings a person to a broken state where they are traumatized. Konke lokhu kuletha-ke ukuhlukumezeka, kuletha ingcindezi, uthole ukuthi umuntu ulimele-ke emphefumulweni nasemqondweni. We also last time touched on that harm and stress coming from domestic violence. Siye sathinta-ke nasevikini elidlule ukuthi loko kukhathazeka kuyeza-ke ngokuthi kube nodlame lwasekhaya. And with the domestic violence, we see it happening a lot, a higher rate. We see women being the victims of domestic violence the most. Udlame-ke labasondelene-ke noma bomndeni siye sibone ukuthi kuhlukumezeka kakhulu abesifazane kunabesilisa. And then we also saw harm and stress coming through neglect or abandonment. Siye sabona ukuthi-ke nokuhlukumezeka kuyenzeka ukuthi umuntu anganakwa noma ashiywe nje njalo. We have children who are growing up. Mostly I have seen neglected with their fathers. Sinabantwana abakhulayo-ke sesabona ukuthi baye banganakwa oyise babo. A man just impregnate a woman, or a young man impregnates a young woman, and they are gone. All Sithola the responsibility is left on man. Siye sibone-ke owesilisa-ke akhuleliswe owesifazane bese-ke umthwalo wonke lona usala-ke nowesifazane ukuthi ezibone ukuthi uyosala uzokwenzenjani. Sometimes Situations where even they are going after young women, they abandon, they reject their family and kids that are broken. All that causes trauma because the children are longing to have, to them, a complete family is a family with a father who is caring, who is loving, and that can put them in a, when they are living, it traumatizes them, it leaves them in a broken state. Abanye ke baye balangazelele bafise ukuthi babe nomndeni ohlelekile ophelele futhi bangasweli ngoba abanye mabaswela obaba kube kubalimaze kubashiye nesilonda lokho ngoba ke balindele ukuthi bakhuseleke bazizwe bephephile phambi kwalabo baba kodwa mase bazithola bahlukumezeka kuba isilonda esingakwazi ukulapheka. We also saw that poverty, war, displacement, or systematic oppression puts also people in this state. Siye sabona-ke ukuthi inhlupheko kanye ney'ngcindezi eza ngendlela-ke emhlabeni ekwenziwa ngayo iyasibeka-ke engcupheni ukuthi sikwazi ukuba kule simo lesi. So when all this is happening, actually, let me add another one of living under controlling systems such as patriarchy. Mangengezele enye-ke yokuthi siphile phansi kwe-system yobunhloko. So when all this is happening, if another generation is to come because of this past had not been healed, and another generation comes, it's all the trauma that the past generation has gone through is passed to the next generation. And this is through the genes of the mother to the child. Uma kwenzeka le nhlukumezeko eyenzakalayo bese-ke kungabi nokulapheka, sibona ukuthi le nhlukumezeko iyadlula kusukela kwesinye isizukulwane iye kwesinye isizukulwane. Siye sibone-ke ihamba ngama-genes-ke isuka mhlambe kumama iye kumntana idlula ngaleyo ndlela. So what happens is that previous generation, the trauma that happened was not acknowledged or was not healed. So the person remains in a survival mode. Into esiyibonayo-ke ukuthi ubuhlungu bomuntu abuzwile ngaleso sikhathi azange-ke buvezwe kahle noma-ke azange ukuthi athole isikhathi sokuthi alapheke. Siye sibone-ke ukuthi umuntu uma kunjalo usala nesilonda-ke esingalapheki kungabi ngcono kodwa nje konakala kuya phambili. So this survival mode becomes their normal, and it shapes how they are going to raise the next generation. Indlela ababambezela ngayo-ke kuba yinhlalayenza bazithole sebaphila ngaleyo ndlela bese-ke lokulimala lokhu bakudlulisele kwabanye bazithole sebakhulisa-ke isizukulwane esilandelayo ngayo yona leyo ndlela. So we have learned last week that trauma is passed down in non-obvious ways. Sibonile evikini elidlule masifunda ukuthi-ke ukuhlukumezeka kuyadlula-ke ngey'ndlela nje ezingaqondakali ezinye ezinganakekile futhi. So we said last time through the nervous system. Siye sathi-ke evikini elidlule-ke kuyenzeka nange-nervous system. We saw that trauma, it changes how the body responds to stress. Ishintsha-ke nanondlela umzimba o-responda ngayo-ke kwingcindezi. We have learned that parents who live in fear or numbness, often raise children who learn the same stress responses even without knowing why. Siye sabona-ke ukuthi uma kukhona abazali-ke abathi uma basengcindezini-ke bangabi nakwenza lutho-ke noma-ke bahlukumeze ngandlela thize, bakudlulisela-ke ebantwaneni noma-ke bangaqaphelanga, labo bantwana bazithola basesimeni esifanayo nesabazali babo, bangazi nanokuthi kukhandwa yini lokho. So these children, they actually absorb when they are in their mother's womb, they absorb anxiety, they absorb fear of authority, they absorb emotional shutdown, they absorb anger or aggression. Kusukela-ke basesiswini somama babo ley'ngane-ke zitheleleka-ke ngemikhuba lena ebakhona, mhlambe kube intukuthelo noma-ke ukungayiphathi noma-ke kube ubuhlungu obubakhona noma-ke ukukhathala komqondo, kuyahlukahlukana kodwa bazithola sebatheleleka abantwana ngezinto abangazazi. We have also learned that this trauma can be passed not only through the mother's womb, it can be through parenting methods. Ah, siyazi-ke ukuthi lokhu akwenzeki kuphela-ke ngokuthi ingane ibe sesibelethweni sikanina, kodwa kuyenzeka futhi ukuthi indlela yokufundisa abantwana noma yokuba umzali ibe nomthelela kulokhu. So we say traumatized parents or traumatized caregivers who are not even like blood related can be Masibona. emotion. Okay, you can finish your point. It's okay. Can be emotionally unavailable, can be overly controlling. Yes. Okay, masibona ke abazali ke abavezwayo ngokuhlukahlukana kwabo njengoba sekashile. Kuyenzeka ukuthi ke bangabi khona ke banganakekeli imizwa yey'ngane kanye ney'dingo zabo. And instead of guiding the child that they are caring for, they can use fear, or they can struggle to show affection. Kunokuthi ke bazongamele iy'ngane lezi kodwa bangazithola sebasebenzisa ukusaba noma ke bazithole bangakwazi ukubonisa uthando ngendlela efanele. So with that, we have seen that children end up learning like love feels unsafe or conditional. Abantwana bagcine bafunda ukuthi ke uthando ke akuyona into ephephile noma lunemigomo nemibandela. And their needs are a burden. Baze bafunde ke ukuthi izidingo zabo ziwumthwalo. And silence is safer than speaking. Bafunde ukuthi ukuthula kungcono kunokukhuluma. And we have also seen that can come through learned beliefs and stories. Sesabona ke ukuthi ukuhlukumezeka lokho esihloko sikhuluma ngakho kungeza ke ngendlela yenkolo noma ukukholelwa kanye ke nezimbali eziba khona. So with enduring pain to survive, you can see an example of how most men are brought up under patriarchy, where you are told a man doesn't cry, you have to show that you're a man strong, you have to survive pain and smile in that, even though nature wants you to do the opposite. Siye sibone ke iy'ngane kakhulukazi zabafana ukuthi ziyahlukumezeka maziye zitshelwe ukuthi indoda ayikhali, indoda iyabekezela esimeni esinzima, iyaqinisela, kodwa kube kuphambene nemvelo ngoba imvelo iyamphoqa ukuthi-ke makakhale ngoba kunzima, kodwa-ke ubunhloko buyaphikisana nalokho. And we can see women being taught always to be that they must sacrifice in many ways. Siye sibone ukuthi nabesifazane-ke kusukela basesebancane bamantombazane bayafundiswa ukuthi kumele-ke banikele okuningi-ke bazincame bona. You are forced to be caring like in an extreme way that even though when it doesn't make sense, you are expected to deliver. Owesifazane ngiyawulindela ukuthi-ke makabe nokunakekela okungaphezulu, ubone ukuthi nala kungasawenzi umqondo khona kulindelekile ukuthi makenze okufanele. So all these ways are how trauma can be passed, and it can be through like being told that speaking out, it brings punishment. Yiyo yonke le ndlela-ke efundiswe ngayo-ke lokuhlukumezeka esihloko sikhuluma ngakho. Enye indlela esingabuka ngayo ukuthi mangabe uyakhuluma umele lokhu okubonayo ukuthi kulungile kuzoza isijeziso. And we have seen that through silence and secrecy. Sibonile-ke ukuthi makuba nokuthula kanye ney'mfihlo. In many families, trauma is not talked about. Emndenini eminingi-ke lokuhlukumezeka akukhulunywa ngakho. You just have to be strong. You just don't talk about what you are going through. Ulindelekile-ke ukuthi uqine ungakhulumi nhlobo ngesimo odlula kusona ngaleso sikhathi. No matter how broken you are. Noma ngabe ulimale kangakanani. Even after opening up that you have been abused, you shouldn't talk about it because you expose the family. It will embarrass the family. Nangemva kokuveza ukuthi uye wanyukubezwa wahlukunyezwa, akumelanga ukuveze ngoba kuyozoletha ihlazo emndenini, umndeni bazobuka kabi ukuthi unjani wena. So abuse is hidden by that Ukuhlukumezeka and kuyafihlwa ngaleyo ndlela. And pain is minimized. Nobuhlungu benzwa ngathi into encane ingasinto yalutho. And victims are blamed or ignored. Lapha ke abahlukumezekayo ke kuba yibona ababonwa icala bakhonjwe ngesandla futhi. So all this allows trauma to continue without being challenged. Konke lokhu kuyaphoqa ukuthi ukuhlukumezeka lokho esikhuluma ngakho kuqhubeke phambili kungabi nento ema phambi kwayo. And with that, we are seeing that patriarchy plays a powerful role in sustaining generational trauma, especially for women and girls. Siyabona ukuthi ubunhloko buqikelela phambili ukuthi inhlukumezo lena iqhubeke iphokophele kakhulukazi kulimazeka ke besifazane kanye namantombazane asemancane. So this patriarchal system, male authority is actually prioritized. Kuloku nhloko ke siyabona ukuthi ke izwi ke lowesilisa libekelwa phezulu. Women's voices are dismissed. Elowesifazane izwi ke liyathatha libekelwa leya kuba into yalutho. Abuse is normalized or excused. Ukuhlukumezeka lokhu kuba injwayelo noma ke kube nesizathu ukuthi kungani kwenzeka. And obedience is valued over safety. Ukuthobeka ke kukona okubekelwa phezulu kunokuphepha kwabantu. So we have learned that women that are raised in that system, they often learn to tolerate abuse, to internalize shame, they lack autonomy and choice, and they raise children while still traumatized. Siyabona ukuthi lokuhlukumezeka kakhulukazi uma kuze ebantwini besifazane ke kuyabalimaza ngoba ke baphoqeka ukuthi bathule bangakhulumi ngobuhlungu babo bakhule bebona ngathi kuyinhlalayenza kuyinjwayelo lento lena bese-ke bathola iy'ngane bakhulisa iy'ngane ngaso lesimo lesi sokuhlukumezeka iy'ngane ziy'thole zihlukumezeka phansi kwale ncindezi ekhona. So when we're talking of generational or generations that trauma is being passed, Uma sikhuluma-ke ngey'zukulwane lezi sichaza ukuthi-ke i-trauma noma ukuhlukumezeka lokhu kuyadluliswa kusizukulwane kuye kwesinye isizukulwane. It's like an inheritance. Kuba ngathi yifa. And this actually creates a cycle where unhealed women raises daughters who actually inherit fear, silence, and survival patterns. Siye sibone ke ukuthi njengoba ke laba besifazane bakhulisa abantwana bazala amadodakazi nabo bahlukumezekile bazala amadodakazi azama ukuthi aphile kule ngcindezi nobuhlungu obunzima kangaka bazithola bangaphili impilo ekuyiyona emele ngabe iyaphilwa kahle hle. So we are going to see that trauma repeats across generations. Sizobona ukuthi lokuhlukumezeka kuyaqhubeka kusuka esizukulwane esisodwa kuya kwesinye esilandelayo kanjalo kanjalo. So trauma repeats, and it's because children learn what love looks like by watching caregivers, by watching, yeah, their parents. Sithola abantwana abafunda-ke ukuthi uthando lubuya kanjani ngokuthi babuka abantu-ke kusukela ebuncaneni ababanikeza uthando, babuka ukuthi uthando luza kanjani, babukele ebazalini babo kanjalo kanjalo. And it repeats because the nervous system learns danger as normal. Iyaqhubeka iya phambili lento ngoba-ke izitho zomzimba zifunda ukuthi ubungozi kuyinto eyinjwayelo, kuyinto ekhona. Learns that abuse becomes familiar, not shocking. Ukuthi-ke abesilisa bayahlukumeza-ke kuyinjwayelo akusathusi futhi. And these survival skills are actually mistaken for personal traits. Lokhu-ke abazama ukuthi baphile nakho-ke baye abantu bangaboni babone ngathi umuntu ubuyena lobu. And this repetition is not like intentional, it is learned and unconscious. Ah, le ndlela yokwenza akusi indlela okuyiyona yona emele ngabe kuyiyo, indlela esuke yafundwa kusukela ebuncaneni yaqhubeka ngaleyo ndlela futhi. So the impact of this to, the impact of generational trauma across generations can result in things like low self-esteem, which is low self-worth. It can result in difficulty trusting others. Esikubonayo ke okulimazayo ke esikhathini ke esilandelayo siyabona ukuthi umuntu ugcine eyisola yena ebona ngathi uyenecala umzimba wakhe ungasaxhumani ke nomqondo wakhe kube kanye nobunzima ekuthembeni abanye abantu. It's going to result in one having anxiety and depression. Sizobona ukuthi omunye ke uba nesifo sekukhathazeka ke emoyeni nasemphefumulweni kanye ke nokuhlukumezeka. Repeated abusive relationships. Umuntu angazithola ke eba nobudlelwano obuphindaphindayo obuningi kube nenhlukumezo kulobo budlelwano lobo. There are some women who I have seen falling victim of this repetitive abuse cases where, like, they always fall victim of abuse. Ngiye ngibone ke abantu besifazane ke ababa sebudlelwane obunjena ukuthi kuyaphinda phinda kuziphinda ukuthi babe ke abantu abahlukumezekayo baphindelela ke ababa ke ama-victim wokuhlukumezeka. Mostly you can see it's cases where they have met men who are so patriarchal, and because they are broken women, they don't know where to draw the boundaries. They see abuse as like normal, but that one has to be in survival mode. They always fall victim, and which result in trauma, yeah, continually showing its impact on Siye sibone ke ukuthi ke ngenxa yokuhlukumezeka isikhathi eside kuze kube injwayelo bagcine babekezelela ubuhlungu lobo kube yinto abaphila nayo kungasabathusi sebezama ukuthi bakwazi ukuphila ngayo lento lena. And the other impact of trauma, it can make someone lose their identity and dreams. Enye ke yobungozi evelayo ngokuthi kube nalokuhlukumezeka ukuthi umuntu angalahlekelwa ubuyena. So you're going to see that for many women who might have been going through difficulties from their family homes, who have been going through abuse from their homes, you're going to see that they are going to escape their abusive home through early child marriage. Siye sibone ukuthi abesifazane abaye bathola ukuhlukumezeka basasebancane kusukela ke emndenini yabo bayithole ke emakhaya wabo siyabona ukuthi mase kufika isikhathi sokuthi baganwe bayazama ukubaleka babalekele ubuhlungu lobu obuziphindaphindayo. And this early child marriage, they are not yet mature for marriage mentally, emotionally, physically. Lokho ukuthi bashade ngamantombazane asesebancane basithola basesimeni ukuthi abakakulungeli ukushada masibuka ke ngokomqondo nomzimba kanye ke nemizwa basuke nje bangakakulungeli ukuthi bashade. When that happens, when they fall pregnant, they are in a traumatic state. Worse if they are now in a marriage where abuse is thriving or abuse continues. Mabazithola kule simo sebashade babancane bese kwenzeka ukuthi bakhulelwe kuba nengcindezi nenhlukumezeko enkulu ngoba manje baye bazithole basebudlelwaneni la kunobunhloko khona nokuhlukumezeka. Impilo yabo ayibi lula iba nzima kakhulu kunakuqala. And it's passed down to the child. Kuyazenzakalela nje ukuthi kudlule ke kulo mntwana omncane ozayo osendleleni. Because this controlling, this violent they might be experiencing in that marriage puts them in trauma again. Ngoba ke lokuhlukumezeka ke okuza ngey'ndlela ey'hlukene ke kuye kubonwe ke kuwo lo mshado lona kukhulwa nawo futhi. So in that state, they have little power of voice in the society. Kuleso simo-ke banelizwi elincane noma alikho nhlobo abangakusho-ke emphakathini noma kubantu abaphila nabo ngaleso sikhathi. So we have seen that patriarchy is the root cause of all this. Siyabona-ke ukuthi ubunhloko lobu-ke kuyona mpande yesono ehlangabezana nakho konke lokhu noma ekhanda konke lokho. I don't know, before I move forward, is there someone who has something to say? I think I've just been talking too much alone. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke, angazi khona mhlambe ufisa ukusho okuthize, sengicabanga ukuthi ngingakhuluma ngedwa isikhathi eside. Are we still together? Ngabe sisasonke? Yes, we are still together. Is it clear? Ngabe kuyaqondakala? Yes, it's clear. Anyone who has something to say? Ngabe ukhona ofisa ukusho okuthize? Yes, Elder D. Yes, you can go Hello. ahead. Yes, Oh. go ahead. Yes, greetings everyone. Ngiyanibingelela bonke. Yes, Elder D, I would like to thank you very much for this study. Mdala As uGracious, you ngithanda ukuthi ngibonge ke ngalesifundo. Yes, as you are trying to explain, it clearly shows us, especially for me, it's like it's very directed to me, because whatever you are explaining on this study. Yes, Stella? Njengoba ke ufundisa ke kuyacaca kumina, kubonakala futhi ngathi kuqondene nami njengoba ufundisa kanjena. Yes, because most actually the whole experience that you are explaining is just explaining the life I went through. Yonke lencazelo oza nayo ivese ichaze ngempilo engidlule kuyona. And then now it gives me ukuthi how broken and how my children are affected with this trauma. Iyangibonisa ukuthi ngilimele kangakanani nanokuthi iy'ngane zitheleleke kangakanani ngalokuhlukumezeka konke lokho. I really thank God for the movement. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu kuye nge-movement. Because really it reveals some things that we went through, and then we thought it's normal. And when you are a mother or a woman, you have to always be strong, even if the situation doesn't allow you to be. But now we are getting to know that really we are not okay. Yeah, ngoba siye sibone ukuthi siye sadlula ey'meni ezinzima, sazibona njengezinto eziyimpilo noma ukwenza kwempilo noma ngathi injwayelo, kanti besingazi ukuthi siyahlukumezeka singabantu besifazane, bese-ke sithelelana iy'ngane, kube nokuhlukumezeka okuqhubekela kuya phambili. Thank you, Elder D. I just wanted to say that. Ngiyabonga mdala Gracious, bengifisa nje ukusho lokho. Thank you, Noneva. Thank the Lord for that. Anyone else? Khona omunye Just mhlawumbe? close my, when you close my mic, I cannot see it now. Oh. Tina. Yes, Chief. Is there anyone else who has something to say? Yes, I Ngabe wanted khona to comment. Umdala uDi Yes. ufisa ke ukukhomenta. I know that we are focused a lot on patriarchy and how patriarchy has damaged women. Ngiyazi ukuthi sigxile kakhulu kuye kubunhloko nanokuthi bulimaze kanjani abantu besifazane. But let's not forget that patriarchy is a system that affects, how can I put it, people of a lower status. Kodwa-ke masingakhohlwa ukuthi ubunhloko kakhulu kakhulukazi bulimaza abantu-ke abasezingeni eliphansi. We are talking about hierarchies at work, Sikhuluma-ke ngokungalingani emsebenzini. We're talking about the abuse of children, Sikhuluma-ke ngokuhlukumezeka kwabantwana by mothers and parents, basically. Bayahlukumezwa abomama noma ngithi abazali nje phecelezi. And so obviously in children, we are including male children as well. Kubantwana-ke sifaka-ke nabantwana babafana futhi. So it means that this generational trauma is affecting male children as well. Ah, kusho ukuthi-ke lokuhlukumezeka okuya kwesinye isizukulwane makudlulela kulimaza nabantwana babafana futhi. Who also then experience trauma. Nabo-ke abahlangabezana nalokuhlukumezeka. And I know that the way that trauma manifests in men is different from the way it manifests in women because of patriarchy. Ngiyazi ukuthi lokuhlukumezeka indlela yokuziveza ngayo ebantwini besilisa akusiyo indlela ekuziveza ngayo ebantwini besifazane, lokho kukhandwa ubunhloko. You will find that boys will get into trouble with drugs. Uyothola ukuthi abafana isikhathi esiningi-ke baba nenkinga yey'dakamizwa. Their lives get messed up in that kind of way. Impilo yabo imoshakala-ke ngaleyo ndlela. They become aggressive. Baba nentukuthelo enkulu. And these are the boys who are going to become somebody's husband. Kuba abafana bazoba-ke abayeni babantu ngakusasa. So when they become somebody's husband, Mababa abayeni babantu ngakusasa, that trauma manifests through domestic abuse. Ah, lobo kuhlukumezeka-ke kuziveza ngokuthi kube-ke nokuhlukumezana-ke ngathi emshadweni noma-ke kubudlelwane. The gender-based violence that we know is very common in Africa. Ukuhlukumeza okuhamba nokucwasa kobulili esaziyo ukuthi kuyinjwayelo ke-Afrika. And their own children will learn from them how to treat women and how to treat children. Abantwana bese bafunda kubona laba ngezenzo zabo ukuthi baphathwa kanjani abantu besifazane kanti ney'ngane ziphathwa kanjani futhi. So that curse goes down. The Bible talks about four generations, but obviously that's just probably a parable. Isiqalekiso siyaqhubeka ke, iBhayibheli likhuluma ke ngezizukulwane ezine, kodwa siyazi nje ukuthi kuwumfanekiso lowo. I just wanted us to remember that men are also victims of the very patriarchal system that favors them. Ngifisa sazi ukuthi nabesilisa ke nabo bayahlukumezeka ke ngobunhloko lobo buphinde buhambisane nabo futhi. They are also messed up, just like women are and children. Balimele kakhulu nabo njengoba besifazane nabantwana balimele. Thank you, Elder D. I had Siyabonga actually mntakabhuti. missed that point, even though at the back of my mind was thinking about it, because last week I kind of like highlighted it. So last week I remember I also added that at the end, in that process where we also have men who are broken, who also experienced this trauma that has been passed to them. They Ngiyabonga ukuthi uchaze lokho bese kukhona noma ke bengingakushongo kodwa ke bengikucabanga ke emqondweni wami ngoba ngiye ngasho last week ngikuthinta ukuthi ke abesilisa bahlukumezekile nabo. So indeed, at the end, the people who suffer the most, we are seeing that women end up suffering the most because they are also involved with broken men. Abantu abaze balimale kakhulu siyabona ukuthi abesifazane ngoba nabo baxhumana ke nabesilisa laba abalimele nabo. So thank you so much for explaining it like, deeply. Yeah. Ngiyabonga ukuthi ukwazi ukuthi uyichaze kabanzi. So Elder Gracious. Yes, Tina. Okay, I have a question. I think it's two. So the first question is, let's say, for example, okay, I'll just use myself as an example. Let's say, for example, my grandfather was an abusive person to my grandmother, right? When my father was growing. And then, because my father witnessed all that happening, he ended up being like that, a drunken and everything. And then, does that mean because he grew up like that and then now he's acting the way he grew up, does it automatically mean that the children are going to be like that too? Because they're also seeing the behavior that their father did? First question. Second question. Nginombuzo, nginemibuzo emibili bengicela ukubuza ke mdala uPrecious. Masithi kuyenzeka ke ukuthi umkhulu wami uhlukumeza ugogo wami. Ubaba makasasemncane eyingane ekubone lokho ekhule ehlukumezeka maseka ubaba nasike mdala aze azithole esimeni sokuthi uyaphuza ahlukumeze futhi kungenzeka ukuthi iy'ngane zizithole sezikuleso simo sokuthi zihlukumezeke nazo zikulandele futhi lokho zikwenze ngoba zibona ubaba ekwenza. Yeah, and then end up doing the same thing. I'm not done, sorry. I was like, ended up maybe like they end up if doing. It's okay, you can finish. I was saying don't bring a second question before we answer this one. Okay. Yeah, Can I was just continue. saying that the children ending up behaving like, will they end up behaving like the grandfather did and the father did, and maybe the great grandfather acted like it's all in the line of, it's been there. The abuse of women has been there in the family. Does So that umbuzo wami automatically ibona apply to kids, genetically speaking and experience speaking? Umbuzo wami usekutheni-ke kuyazenzakalela yini ukuthi abantwana bagcine bafuze ubaba, bafuze umkhulu noma bafuze ukhokho ngenxa yobubi nenhlukumezeko eyenzeka, kuyazenzakalela ukuthi kwenzeke ngaleyo ndlela yini? Okay, thank you, Tina, for such a good question. What I can say is there are different cases in regards to this. In some instances, you will see the exact same pattern repeating. Siyabonga Tina ke ngalo mbuzo omuhle obuzile. Izimo azifani-ke, kwesinye isikhathi uyothola ukuthi izinto zizoba ncamashi ngaleyo ndlela ukuthi kuzofanana ukwenza balandelane ngezizukulwane ngokwenza kwabo. Reason being, one, they have never been educated on what is right. All they know is that which they grew up seeing. Uyothola ukuthi abanye azange bafundiswe ukuthi kuyini okulungile. Abakwaziyo indlela nje abakhule ngayo, abayibonayo nabo bekhula. And then we have cases where someone comes across, like for example, us coming across the midnight cry message, the message of equality, and we choose to do the right thing. One might be able to change and follow the right path and look with abhorrence what they grew up seeing or what they grew up maybe experiencing. Omunye ke okungafana nathi abone ke umlayezo ke we-midnight cry noma ukukhala kwasebusuku, angawamukela umlayezo kahle, ashintshe indlela zakhe ezokuhlukumeza abesifazane, bese ayanyanya ke indlela akhule ngayo nangendlela izinto ebezenziwa ngayo. Some they come across such a message, or some come across these teachings of equality, but they just choose to continue with what they grew up seeing because they enjoy male dominance. Abanye ke noma ngabe sebayaboniswa ke ukuthi akuyona ndlela lena, kodwa bayaqhubeka ngoba bayakuthokozelela lokho ukuthi babe ngaphezulu. I don't know if there is anyone who has something to add. Elder D? Angazi Or noma khona anyone ofuna else? ukwengezela, mhlawumbe umdala uD noma ngabe ukhona omunye. Hello, Elder D. Yes, Futhi. Yeah, I've just joined. My apologies, just circumstances beyond my control. Otherwise, I was just going to say, if we look at this trauma and experience, trauma and hero and patriarchy thing, it's experience of everyone. Ngiyaxolisa ukuthi ke That's true. ngingene ngemva kwesikhathi, kodwa ke mangingachaza, masingabuka ke lokuhlukumezeka kanye nobunhloko lokho esihlangabezane nabo empilweni zethu, mangingasho ngathi kuhlangabezane nawo wonke umuntu nje. I don't know whether it's just it was part of the study that was conducted by Tato when opening the Sabbath, where someone commented about neural pathways and neuron kind of an explanation. Angazi noma ke isifundo ke sasenziwa uThato ngokuvula kwesabatha, lapho ke eveza ukuthi ke okuhambisana nezitho thize noma zomzimba. So I'm just being reminded of an experience of some visits in crime awareness that we used to do at work with the kids. Ngiye ngakhumbula ke ebesikwenza ke nabantwana ke kuqala. Where we used to visit the prisons. Lapho ke besivakashela ke amajele. Most of the inmates there are male inmates. Abangaphakathi abaningi ke lapha emajele abesilisa. All of them, each and every one of them has an excuse, the so-called flimsy excuse of being there. Abaningi babo ke banezizathu zokuthi kungani belaphayana. Could be the domestic violence, it could be poverty, it could be, you think of all the factors that affect each and every one of us. Abanye kuba ukuhlukumezeka thizeni, abanye kube inhlupheko, abanye kube ke ukushayana, ngaba into eziningi ongazicabanga ezingaba khona. But on the other hand, we have been given the power of the message of the hour. Kodwa sinikezwe-ke amandla omlayezo wesikhathi. So I wanted to allude on what you've just said, that we have no excuse at all, just no excuse. Asinaso-ke isizathu-ke sokubalekela lokho, asinaso nhlobo. The only thing that we might be putting on the table is that Jesus is failing. Esingakusho nje ukuthi-ke uJesu uyahluleka. That's it. That's what we'll be saying if we are saying we have an excuse of doing wrong because of our previous experiences. Ah, isona sizathu esingasenza-ke lesi masibuka-ke amava wethu-ke wamuva. So if we are serving a mighty God, then we have all the might to overcome. Siphiwe amandla-ke anele ukuthi sikwazi ukunqoba. Yeah, so overcoming means overcoming is not after a smooth sailing, it's after hard work. Lokhu akwenzeki nje kube yindlela elula, kodwa kuba nomsebenzi onzima phambili ekumele siwenze ngaphambi kokuba sinqobe. This applies to both genders, male and female. Kuhlanganyela kubo bonke-ke bobabili abesilisa nesifazane. So in closing, before I take too much time, let us not pave or yield in our neuro pathways any chance of giving our backgrounds as an excuse for doing what is not supposed to be done. Masingahlali-ke kuloko kuthiwa i-neural pathways, masingenzi esikujwayele-ke noma okuzwaka okubonakala nje kulula ukuthi siqhubeke nempilo, kodwa kumele siyithintise sizame ukushintsha. Thank you. Ngiyabonga. Thank you, Futhi. Siyabonga Elder futhi. Doreen, do you have anything to add? Yes, I wanted to respond to Tina's question. I got kicked out. Sorry, I received the call. Not sure how her question was answered. Bengifisa ukuphendula It's ke okay. uthini. Angazi noma umbuzo wakho Can go uphendulekile ahead. Ngenxa uma. Yeah, but hopefully I'll just be adding to the answer. Ngiyathemba Okay. ukuthi ngizobe ngiyengezela ke kwimpendulo ebesiyiphiwe. I would call generational trauma, the way I would call it in this context, is culture. Ngizobiza ke generational trauma noma ukuhlukumezeka ngokobuzukulwane ngendlela engizoyibiza ngayo ke ngithi kuyi-culture noma isiko. Culture is learned behavior. I-culture ke noma isiko ke yinto efundwayo kusukela ebuncaneni. Where do we learn when we grow up? We learn from society. Sifunda phi ke masikhula? Sifunda ke emphakathini esihlala kuwo. Our first teachers are our parents, our family, our immediate family. Abafundisi bethu bokuqala ke abazali bethu nomndeni wethu osondele esisondelene nawo. That's where we learn how to behave. Ila sifunda khona ukuthi kumele siyiphathe kanjani. That's where we learn how to treat people. Yilapho sifunda khona ukuthi abantu baphathwa kanjani. That's where we learn racism and sexism and all the isms. Ah, yilapho sifunda khona ke ukucwasa ke ngokwebala, ukucwasa ngokobulili, nayo yonke indlela ekhona yokucwasa. Someone might not come and teach and give you lessons, like direct lessons. Angenzeki ke ukuthi umuntu eze ezokuhlalisa phansi akufundise phecelezi. Mostly we learn through observation. Kakhulukazi sifunda ngokubona. So boys learn how women should be treated. Abafana bayafunda ukuthi abesifazane baphathwa kanjani. Women, girls learn how they should be treated. Abesifazane nabo bayafunda ukuthi kumele baphathwe kanjani. This is how generational sins are carried on. Yilapho-ke ke ubuzukulwane ke nokukhula kwabo babona ukuthi kumele baqhubeke njani. There's a guy I know who grew up with a very alcoholic father. Kunowesilisa engimaziyo oye wakhula-ke nobaba ophuzayo kakhulu. His father had left, had married the first wife, had some Ubabakhe couple of children. Washada-ke unkosikazi wokuqala-ke kwaba nabantwana bakhona. Then he dumped her and married the second wife and had another set of children. Wayesemlahla-ke aba nonkosikazi wesibili waba nabantwana nanaye lowo nkosikazi. The first wife was so abandoned that she was not even allowed to attend family functions. Lo wokuqala-ke unkosikazi walahlwa ngendlela yokuthi bengavumelekanga ukuthi-ke ahlanganyele-ke emhlanganweni yomndeni. Her children were not very welcome. They were not treated nicely. Kanye nabantwana bakhe-ke bebangamukelekanga-ke bangaphathwa kahle futhi. Only the children of the second wife were recognized and treated nicely. Bekwabantwana-ke benkosikazi wesibili bebamukelwa baphathwe kahle futhi. Only to discover that that person's grandfather had done the exact thing. Ah, ukuthola nje ukuthi-ke ubaba walowo muntu loyo-ke nomkhulu wakhe wenza into efanayo nje phecelezi. Dumped his first wife and took a second wife. Walahla unkosikazi wokuqala wathatha unkosikazi wesibili. The second one and her children are the ones that are recognized. Unkosikazi wesibili kanye ney'ngane yibo-ke abamukelwa. Grandfather did it, Umkhulu wayenza, the father did it, ubaba wayenza, and he also did the exact thing. Nayo indodana wenza into efanayo phecelezi. Because they were teaching each other how you treat women. Ngoba bafundisana ukuthi abesifazane baphathwa kanjani. It doesn't have to be genetic. Akudingeki ukuthi ihambe ngegazi. Now look at this. This Ibuye person, kanje. This guy that I'm talking about, Lo wesilisa engikhuluma ngaye, whose father was an alcoholic. Ubaba wakhe-ke bekuwumuntu ophuzayo. He grew up watching how destructive his father would be when he's drunk. Wayebuka ebona ubaba wakhe ukuthi-ke uwumuntu omubi kanjani make sephuzile. And from a very young age, he purposed never to touch alcohol. Ah, kusukela ebuncanini-ke wayetshela ukuthi angeke aphinde abuthinte utshwala. He didn't have to receive a special message. He didn't have to be baptized or something special happened to him. Azange adinge ukuthi amukele umlayezo omuhle noma-ke adinge ukuthi abhabhadiswe, ayikho into ekhethekile edingeka ukuthi yenzeke. He just decided that this lesson from my father, I'm not going to learn it because I don't want it. Uye wazitshela ukuthi-ke lesifundo asinikezwa ubaba wakhe ngeke asifunde ngoba akasifuni uphambene naso. He's now a middle aged man who has never touched alcohol. Uyindoda-ke eseminyakeni ephakathi nendawo-ke ongazange athinte-ke utshwala. But he decided that the lesson of polygamy, he is not going to learn that one. That one is a nice thing. He's going to go with it. Kodwa-ke lokhu-ke ke kwesithembu-ke wazikhethela ukuthi uzofunda lokho uzoqhubeka nakho. So I agree with Futi that there is no excuse for sin. Ngivumelana noFuthi-ke ukuthi-ke asikho isizathu sokuthi sone. You don't always need a special revelation from heaven to see that to decide that me, I'm not going to do this one. Awudingi-ke okukhethekile okuphuma ezulwini ukuthi uzenzele isinqumo ukuthi uzokwenza lokhu noma ngeke ukwenze. As much as he learned the alcohol lesson, he could have done the very same thing with marriage and relationships. He could have decided the same decision. Njengoba-ke azifundise yena ukuthi ngeke athinte utshwala, bekumele ayifundise futhi-ke nokuthi angeke athathe isithembu nje ngokunjalo. He could have looked at his father's life and looked at his grandfather's life and seen the similarities. Kumele-ke abuke impilo kamkhulu wakhe, abuke impilo kababa wakhe, abone ukuhambisana okukhona. And decided, you know what, me, I will stick to one wife. Azitshele ukuthi uzohlala nonkosikazi oyedwa. I will not repeat the sins of my fathers. Angeke ngiphinde izono ezazenziwa bobaba. I will do whatever it takes to protect and preserve my first marriage. Ngizoyenza noma yini ukuthi-ke ngiwuhloniphe futhi ngiwusekele-ke umndeni wami wokuqala noma umshado wami wokuqala. There are some people that have been raised up by abusive parents. Kunabantu abaye bakhuliswa abazali abahlukumezayo. And you just grow up and say, you know what, I will not treat my children the way I was treated. Iya, bese-ke bazithathele isinqumo sokuthi angeke bakhulise iy'ngane zabo njengendlela bebakhuliswe ngayo bona. But then there are some others who will not be able to have that insight and they will do what they saw in their childhood. Kodwa khona bengeke babe nalobo buhlakani kodwa bazithole benza bekwenziwa kubona ebantwaneni. Because that's all they know. That's how they saw things being done. Ngoba babona izinto zinjalo ebuntwaneni, babona-ke kwenziwa ngaleyo ndlela njengokuthi kufanele kwenziwe ngaleyo ndlela. It's those people that need a special revelation from God so that they can recognize, oh, I'm doing something wrong. Let me stop. Yilabo-ke abadinga-ke isambulo-ke esikhethekile uNkulunkulu ukuze bakwazi ukubona ukuthi cha, lokhu engikwenzayo akusikho, akuhambisani noNkulunkulu. So there is very little genetics involved in generational trauma. There is very little genetics. Most of it is just cultural learned behavior. Akuhambisani-ke ngokogazi mase sibheka-ke kodwa-ke kwamasiko afundwayo kuba injwayelo eyenzakalayo. And if a behavior can be learned, it means it can be unlearned. Indlela yokwenza mangabe iyafundeka singafunda ukungayenzi futhi. Yes, thank you. Ngiyabonga. Okay, thank you, Elder Dick and Futi, for those wonderful answers. Tina, are you answered? Siyabonga ke mdala uDino futhi ngalezo impendulo. Thina ngabe uphendulekile? Yes. I am. Still have more questions. Did you have another one or you are answered? I have another one. Elder D did touch on it a bit regarding with genetics, right? Because what I'm getting, which I think was wrong, but what I got was this is genetic. This person can help the way they behave. It's something they were born with. For example, the people who I know, okay, not I know, but like there are studies made of people who have alcoholism as like, you know, Anyway, this alcoholism in their genetics and whatnot, and they end up being alcoholics themselves because it's in them, something like that. So with genetically passed trauma or abuse, my question is, like, is that view right where it says that I can't really help myself? It's something that is genetically in me, and everything I do is just like, you know, based on my experience or, you know, my genetics and how I grew up. Can a person use that as an excuse? And yeah, that's my question, Dave. You know, You were a bit long, but ke uthina uzama ukubuza ke ukuthi ke masibuka ke indlela yokwenza nabantu indlela abakhule ngayo, igazi singasho sithi liba nomthelela noma ama genes ekwenzeleni umuntu indlela azokhuluma ngayo. akhula ngayo noma asenza ngayo uma sengikhulile. Okay, thank you. Like, Dr. D, sorry, you like, want to answer this? Can I finish? I'm sorry. Yeah. Can I finish a bit? Like, how do you explain the genetically passed, like how does that, what does that mean? You know, when you say that, like, it's genetically passed trauma, you know, because if it's genetic, if it's something you're born with, you can't really help it, can you? Okay, let me try to answer. Umdala uzozama ukuphendula. We must be careful when we use the word genetic. Kuzomele siqikelele ke masebenzisa igama leli ke elithi genetic noma ke elihambisana ke negazi. Because genetic, it means that the genes have been altered. Ngoba ke sizobona ukuthi ke kwaba nokuphazamiseka ke kwamajini lawo. When we're talking about alcohol, masikhuluma ke ngotshwala, there's something called fetal alcohol syndrome. Kunalento esiyibiza ke ngokuthi ke isyndrome ehambisana ke nobuntwana. It's a condition where a mother is an alcoholic while being pregnant, abusing alcohol while she's pregnant. Isimo la umama ke sithola ke ephuza kakhulu ngenkathi ekhulelwe. So when that alcohol gets into the blood system, it gets to the baby. Siyabona uma ephuza kakhulu ke lobu butshwala buze bungenelele emntwaneni. It damages the baby's development. Ilimaza ukukhula kahle ke komntana. So by the time they are born, ngaleso sikhathi sebazalwa ke, they have visible physical features. Kunokuvelayo ke emzimbeni yabo okubonisayo that show that their mothers were abusing alcohol while they were pregnant. Okubonisayo ke ukuthi onina ke bebasebenzisa utshwala kakhulu ngenkathi ke bekhulelwe. Like they'll have a small head, they'll be a little bit low in weight. Bangaba nekhanda elincane noma ke umzimba wabo ube ngathi uba mncanyana. They may have delayed growth and a low IQ. Kungaba ke nokubambezeleka ekukhuleni kanye mhlambe nokuhlakanipha kungezi ngendlela enhle hle. And even this, we don't really call it genetic, we call it a congenital abnormality. Nako lokho asikubizi ke ngofuzo kodwa sikubiza ngokuthi ke isimo esithize sokukhubazeka. That's the only instance that I know where genes are involved from one generation to another because of alcohol. Ilapho khona ngabona ukuthi ufuzo luba khona ke ngenxa yotshwala noma ukuphuza. But to say that a person will become alcoholic because of genes, there is no such a thing. Kodwa ukuthi ke umuntu uwumuntu ophuzayo ngoba kufuzo, ayikho into enjalo. Alcoholism is passed down from generation to generation as a learned behavior. Isimo lesi umuntu azithola kuso ukuthi aphuze njalo kuba yinto ekuba injwayelo ngokuthi siyifunde kube yinto esiyibonayo. They grow up watching it, and that's how they interpret the world around them. That's how they will carry on with the same behaviors. Indlela abafundi ababona ngayo izinto njalo empilweni zabo, baze ke bakhethe ukuthi bayenze ngaleyo ndlela nabo empilweni zabo. Because once we say it's genetic, we are saying that they can't help it. Ngoba masisithi ufuzo ke sesithi ke ayikho into abangayenza. So In the same light, generational trauma is not caused by genes. Lokuhlukumezeka ke okuya kwesizukulwane ngesizukulwane akwenziwa ufuzo. It's learned behavior. We traumatize people through our behavior. Silimaza abantu ke ngendlela esiyiphatha ngayo. However, it is true that if a woman is traumatized during pregnancy, Ukukhuluma lokho kuchaza ukuthi if owesifazane abake nokuhlukumezeka ngenkathi ekhulelwe, it can disturb the way the baby is developing inside the womb. Ingalimaza ke indlela umntana akhula ngayo phakathi esiswini. And they may be born with some difficulties. Umntana ke angazalwa ke anobunzima obuthize. But those would probably be most likely physical defects, Kodwa kakhulu ke kungaba ukukhubazeka komzimba. nothing to do with the behavior that they will develop later on. Hayi, akuhambisana nokuthi ke ukuyiphatha kuzoba kanjani ke mase bakhula. The behavior is something they will have to learn through observation. Ukuyiphatha kuza ngento esiyifundayo ngokubona esikubona kwabanye abantu. Remember, when a baby is born, is like a blank sheet. Khumbula ukuthi umntana makezalwa ke ufana ke nephepha elimhlophe elingabhalwanga lutho. But a sheet which has the capacity to absorb a lot of information very fast. Kodwa ke iphepha elimhlophe likwazi ukuthi likwazi ukuthola ulwazi ngendlela esheshayo kakhulu. So they'll be absorbing what? They'll be absorbing what they see around them. Bazobe bathola ke aba noma abafundi abakubonayo ke. Though that alcoholism, they'll be observing it in their own family members and in the community around. Lokho kuphuza bazobe bakubona ke kumindeni yabo kanye nabantu abakhona nje jikelele. Yeah, so that's why that alcohol will run in families. Yingakho ke lokho kuphuza ke kuba semindenini. It's not genes, it's learned behavior. Siyabona ke ukuthi yinto esizifundayo, ukuziphatha lokho siyakufunda. Most of the things pertaining to behavior, it's learned from the previous generation, from the family you're growing up in. Lokho kufunda sikufunda ke emndenini ke emndeni esikhula kuwo. So I hope you answered, Tina. Ngiyathemba ukuthi uyaphenduleka, Tina. So a person cannot say that they're alcoholics because it was genetically transferred to them, or that they are women abusers because it's in their genes. No, That's an excuse. No such a thing. There's no such a gene. I've never come across it. Ayikho ke into yokuthi umuntu angahlukumezwa wesifazane ngoba kuwufuzo. Umdala uDiwe uyayiphikisa futhi ukuthi ayikho into enjalo. If there was such a thing, Mangabe beyikhona into enjalo, there would be no hope, right? Ngaba alikho ithemba. Because something that is genetic, Ngoba into ewufuzo it's in the cells. You can't change it. Iphakathi egazini, asikwazi ukuyishintsha. There is no genetic disease that is treatable. Akukho ukugula ke okufuzo ke okwaziyo ukuthi ulaphe. All that doctors can do is to control the symptoms that are associated with that genetic condition. Odokotela into abangayenza nje ukuthi bazame ke ukuthi babalawule nje ukugula lokho ukuthi kungayi kakhulu phambili. But I don't know everything in the world. I'm just like all of us, we are learning. Angazi konke kodwa emhlabeni, ngifana nathi sonke njengoba sifunda. But I have never come across a gene that says this person will become an alcoholic. Azange ngibone ke ufuzo oluthi ke lo muntu uzoba umuntu ophuzayo. And I've not come across a gene that makes people abusive to women. Azange ngibone ufuzo oluthi abantu baba abantu abahlukumezayo besifazane. That to me, all of it is learned behavior. Kuyimi nje incazelo ukuthi lokhu kuyafundwa. Okay, thank you. Thank you, Elder D, for all that clarification. So our time is gone. I'll advise all of us continue on our own space time to just research more on this, to really understand where we're coming from, where we are, where we're going, and making the right decisions at the end of the day. In closing, I'll say Ngizocela ukuthi-ke sizame ukuthi si-research ngayo, sibheke kabanzi, sibone ukuthi sisukaphi, sikuphi, siyaphi futhi. Uma ngivala-ke ngizothi. All right, I think I had forgotten to highlight the issue of the trauma triggers and the survival responses. Ngiyacabanga ukuthi ngikhohlwe ukusho-ke ama-trigger kanye nama-survival responses-ke we-trauma. So these are the ones I mentioned last week: raised voices, authority figures, intimacy or touch, conflict. I think I highlighted them earlier. Yeah, I think I did. Yes. Yeah, lezi ke azichazile ke ngeviki elidlule ke ukuthi iphimbo eliphakeme ke, abantu ke abafuna ukuphatha, ukuthintana ngaleyo ndlela ke ekhethekile, kanti nokulwa ke noma ukuphelelana. So for someone who has trauma, when they come across these common triggers, Abantu ke abathola ke lama triggers lawa, we said their survival responses is they fight. Sibona ukuthi ke bazithola balwa. That's where you see them angry and showing aggression. Lapho uzobabona balwa kabi, baveza intukuthelo enkulu. Flight, they run away from whatever is causing that trigger. Bazobaleka, babalekele konke lokho kulethwa ke ile trigger. With some, they become more broken, they shut down, they don't know what to do, they just freeze. Bagcine bangazi ukuthi benze njani, bavese ke bathule, baphelelwe. Some end up submitting to abuse. Abanye ke bagcine bazithola bona ke behlukumeza. By pleasing whoever is dominant or whoever is abusive to them. Bagcine ke bazithola ke nalabantu ke abangaphezulu noma ababahlukumezayo. So we've learned that these are not weaknesses but survival modes. Siyazi ke ukuthi lokhu akusikho ubuthakathaka, kodwa ke indlela yokuthi bazame ukuthi baphile. And we said to some healing is possible. Njengoba sishilo ukuthi kwabanye ke ukulapheka kuyenzeka. And with some, they die in that brokenness. Abanye ke siyathola ukuthi bayashona ke, baloke balimele ngaleyo ndlela. Some, they go for therapy and counseling. Abanye ke baya ku therapy ke na counseling, bathole ke ukulapheka. Community support. Ukwesekeka ke basekwa umndeni. They relearn boundaries. Baphinde bafunde ke ukuthi bangenzi noma kanjani. They reclaim the body and the voice. Baphinde basho ukuthi ke imizimba yabo lena babona nokuthi kumele bazikhulumele babe nezwi iphimbo labo noma izwi labo. That healing is not linear, but it is transformative. Kuthi ke ukulapheka ke akusiyo into enzeka kanye kodwa ke into ke eyinguquko eyenzeka ke ngasikhathi nesikhathi. And with someone with trauma, some, as much as they try to go through all these things that we are listed there, Masibona abanye ke bezama ukuya kule nyathelo ezisazibeka, some it takes a very long time for them to come to a space where they can say they have healed, or in a space where they are not triggered. Kwabanye kubathatha isikhathi la sithola ukuthi bathi bona sebaphole ngokwanele noma abasazitholi basesimeni la bacasuka khona uma kwenzeka okuthize. So you find out that instead of saying the healing from the trauma that they've been through, kunokuthi sithi bayalapheka ke kulokuhlukumezeka baye badlula kubona, there is just that change which happens, a change on how they respond. They respond in case there is a trigger. Kunendlela ke abaziveza ngayo, baziveza kakhulu uma kuba khona ke okuveza lokhu ke kwenzeka nokuhlukumezeka kwaphambili. So they no longer respond in the way they used to respond before they seek counseling. Abasa ngendlela ababa ngayo ngaphambi kokuba bathole ukulapheka lokhu noma ukusizwa. So they respond in a better way compared to the past. Bazithola ke bephendula noma baziveza ngendlela engcono kunale yasekuqaleni. Also, since most of the things we have seen that individuals with trauma, they got it through learning from what they have experienced or from what they have been observing. Sifundile sabona ukuthi ke abaningi ke indlela abaziphatha ngayo indlela abayifundile noma bebayibona ukuthi kwenziwa kanje. If they are to go through like the healing process, there is so much positive that comes with it than someone who might not have put their energy in that direction or Kuba efforts in ngcono that direction. Kakhulu ke mawuqhathanisa nomuntu ongazange nje afuna ukuthatha leso sinyathelo ukuthi azame ukuthola usizo ke akwazi ukuthi aphole. And in other cases, it's just you'll find someone can be in the positive direction because they look at what they have experienced or what they have watched happening that has caused that trauma in a way that they don't want to go that direction. So somewhere, somehow, the hate of that and loving to do what is right or unlearning what they have been observing also help them in this part where they kind of like where they recover also from from that. They might not fully recover, but it puts them in a better space because they are surrounding themselves with positive energy, with learning things that are good, having the right people around them, all that also helps. Yeah. Okay. So baye bazithole-ke abanye abathatha iy'nyathelo lezi ezinhle zokuthi bazame ukuthola usizo, bazihlangabeza noma babe sesimeni sokuthi benze okuhle, babe nabantu-ke ababakhuthazayo ukuthi benze kahle, bazame ukuthi benze izinto-ke ezizobakhulula umqondo. Lokhu kuye kubasize, uye uthole ukuthi noma kuyenzeka ukuthi azange balapheke ngokuphelele, kodwa kuye kube ngcono ngoba kuba noshintsho, isimo siye singafani nakuqala, nokuhlukumezeka lokhu kuye ngathi kuthola ukulapheka thize. So in closing, I will say healing begins when trauma is named. Sizothi-ke mase sivala sisho ukuthi-ke ukulapheka sizobona-ke mase-ke kuvezwa indaba lena yokuthi kubhekwane nayo ukuhlukumezeka lokhu. When abuse is no longer normalized. Ukuhlukumezwa lokhu uma kungasabukwa ngendlela yokwenza izinto. When safety replaces silence. Ukuphepha ke maku beka phambili ke ukuthula. When support replaces blame. Ukusekelwa ke makuthatha indawo ke yokukhonjwa ngomunwe. So when a person heals or changes, when there are changes from the trauma that they have been through to like a positive direction where they are healing. Kuba noshintsho ke mase sibona ke ukuthi kunenyathelo ethathilwe ukuthi bakwazi ukulapheka. I will say it can stop centuries of, or it can stop that generational trauma that might continue, or that cycle. Ingavimba ke lenqubekela phambili yokuhlukumezeka ke makungenziwa kanjalo. By exposing more of the good side, more of the positive things to the generation that is coming. It actually Okay, ngokuveza okuhle ke nezinto ke ezibukeka zizinhle kusizukulwane esilandelayo. It reduces the trauma that the next generation that will be coming. It reduces the trauma that the next generation could have experienced. Izokwehlisa izinga futhi lokuhlukumezeka obekungahlangabezana naye nesizukulwane esizayo, kuzokwehla kakhulu. So generational trauma, we have seen that it's pain that was never given space to heal. And so it learns to live through the next, through culture, through learned behavior. It continues, the cycle continues. But it's possible to cut that cycle and live positive with less trauma. Siyabona ukuthi ukuhlukumezeka lokhu kuye kuyenzeka ngokuthi Siqhubeke-ke mhlambe nobunhloko nezinto esizifundayo nezinto esizibonayo. Kodwa kuyanqamuleka-ke futhi masibuka izinto-ke ezinhle senza kangcono, sithathe iy'fundo ezinhle sizihambise phambili. All right, may God bless the reading of their word. Let us pray. Nkosi ibusise ukufunda kwezwi layo-ke masithandazeni. Okay, my battery is low. Anytime it can switch off. Tina, can you please pray for us and close for me? Kodwa sikhulekele bese uyavala. Okay. Dear God in heaven, we thank you for today's lecture. Thank you for continuously teaching us and learning more about ourselves and learning more about you. Please be with each and every individual listening here who joined the meeting and the ones who will be watching the meeting later on. Please be with them in their personal lives, those who are going through something, please be with each and every one of them, and those who are sick, and I pray for healing, not just physically, but also emotionally and spiritually too. I pray for enlightenment, and I pray for the outpouring of the Holy Spirit. Please be with each and every one of us, protect us as we go on learning more about you and the kind of people you expect us to be and the kind of people you want us to be. I pray all this in Christ's name. Amen. Amen. Thank you. Over to you, Tina. Okay. Thank you, Mother Gracious. And thank you everyone for joining. I hope you have a good rest of you, enjoy the rest of your week. Oh, one more request. When you join the meeting, can you please identify yourself and who you are? Just that. By the way, still the same request. If you want to have your music played out, we have a special item, and you want to play it, you want me to play it the Sabbath morning, please send it to me, and then we'll play your special item. I think that's it. Yeah, that's it. Have a good week. God bless, and may God be with each and every one of you. Thank you. Thank you, everyone. Good night. Oh, good night.